Уус Алдан улууһугар Улуу Кыайыы 70 сылын тэрийэр улуустааҕы комиссия нэһилиэктэргэ бэлэмнэнии хаамыытын билсэр. Бу күннэргэ Мүрү уонна Курбуһах нэһилиэктэрэ үбүлүөйү көрсө ыытар үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Салгыы кэлэр матырыйаалга. Мүрү нэһилиэгэ улуус киинэ буоларын быһыытынан ордук элбэх үлэ эрэйиллэр. Ол курдук биир дойдулаахтарбыт сэриигэ аттаммыт аартыктарын хараҥа төрдө ытык сири, Геройдар аллеяларын, Ытык Ийэ, Батыйа пааматынньыктарын, 1946 сыллаахха Кыайыы ыһыаҕа ыытыллыбыт хос үрэҕин сөргүтүү үлэлэрэ ааспыт сайынтан саҕалаан ыытылла тураллар. Ону таһынан инники өттүгэр улуус киинигэр баар бары уулуссалары тупсарыыга, тэрилтэлэр иннилэригэр көҕөрдүүттэн саҕалаан Кыайыы 70 сылын көрсөр бэлиэлэри туруорууга соруктар турдулар. Онтон Курбуһах нэһилиэгэ биир саамай элбэх өйдөбүнньүк пааматынньыктааҕынан биллэр. Ол курдук сэрии иннинэ сэттэ колхоһунан олорбут сирдэрин ахсын өйдөбүнньүк пааматынньыктары биир дойдулаахтара бэйэлэрин күүстэринэн туруорбуттара. Үбүлүөйдээх сылы көрсө ол саҕана колхозтар сир үлэтигэр туттубут тэриллэрин түмэн аһаҕас халлаан анныгар музей оҥорор, ону сэргэ сэрии тыыл бэтэрээннэрин ахтыыларын түмэн кинигэ таһаарар былааннаахтар. Ити колхозтарынан ахтыы урукку үлэлээбит тыыл ветераннарын ахтыыларыгар кинигэ хомулла сылдьар, сурулла сылдьар, ахтыылары бэчээттээһин, материаллары хамыйыы, ол чэрчитинэн буоллаҕына улуустааҕы фондаттан үп көрдөрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Салгыы мунньахха Кыайыы 70 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх күҥҥэ диэри 70 ударнай күнү биллэриигэ, итиэннэ ыам ыйын тоҕус күнүгэр сэрии толоонугар геройдуу охтубут, эргиллэн кэлэн дьоллоох олоҕу уһансыбыт чугас дьоннорун сырдык мөссүөннэрин кэриэстээн, үбүлүөйнэй параадка дьон билиитигэр-көрүүтүгэр таһаарыыга улуус бары олохтоохторун ыҥырдылар. Мин 70 сыанам мин кыайыым диэн буолар. Мин кыайыыга кылаатым 70 кинигини ааҕыым диэн. Холобура ити кырдык кинилэр бэйэлэрэ бэйэлэрин посильнай кыахтарынан кыахтарынан оҥорбут кылааттарын биһиги эмиэ кыайыыга кыттыстыбыт диэн ууралларын курдук гына биһиги итинник эйгэни үөскэтэбит. Маны сэргэ өйдүүбүт, махтанабыт, сүгүрүйэбит диэн ааттаан нэһилиэктэринэн фестиваль ыытылларын мунньах кыттыылаахтара бигэргэттилэр. Ол онно холобур биһиги бу дьэ сэрииттэн эргиллибэтэх бу дьоммутун, сэрииттэн эргиллэн кэлэн бу эйэлээх олоҕу тутуһан биһиэхэ бу сүрдээх бу туохпут улууспут сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит ветераннарбытын бу чиэстээһин, кинилэргэ махтаныы, сүгүрүйүү. Бу курдук Уус Алдан улууһугар Кыайыы 70 сылын көрсө киэҥ далааһыннаах үгүс үлэлэр ыытыллаллар. Мария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.